Emis? Сіздер шапала құрып отырғыздар. Қош келді. Ақында музыка құрып. Сен сәлем. Бірекейіз. Есімін? Абылайхан?
Абеке, бұл енді тағдыр Алланың жазғаны. Осы жерден келді міне. Сыйлық. Сен өзіміз ғой Абеке. Ана сыйлық қой қайтадан. Ал ғой. Саған өзім беремін Абеке. Өз атымнан беремін Абеке. Жоқ, той өзіміз ғой Абеке, дұрыс қой. Ба. Үлкен рахмет. Қол соғып қояйық. Жігіттерге поддержка. Қинамайық қой, енді бөліп жармайық қой, вот екеуі де соңғы деген жақсы бірге өнер көрсетті. Бөлмей-ақ қояйық, екеуіне де бірдей бас жүлде. Келісесіздер ма? Ендеше шапалақ құрметті болсын. Бриз студио. Шапалақ народ дейді. Құтты болсын жігіттер, орын салып көрдейміз. Қазір любой машинаны саймандайтамыз. Любой машинаны сайман. Кеттік, мына жақтан бастаймыз. Любой машинаны сайман. Мына сөйлемейді. Сөйлемейді сияқты сұрамын күшті. Мәз. Аккумулятор. Аккумулятор. Карбюратор. Тормоз. Кто тормоз? Педаль? Кешір. Реле. Қытай соны реле дейді. Оны қайдан біледі? Фара. Салон машина. Салон не деген білім? Коробка передач. Не дейді құда? Колодки. Мотор. Тұқым балақы. Қанша қалса қартты. Запас деп. Жақсы. Диски. Зеркала боковые. Газ. Айтпай. Бір. Екі. Үш. Материальный помощь. Ты вас рахмет сізге. Шапала ұртпай. Ал кеттік жалғастыр, енді жақтан бастыр. Зеркало заднего вида. Не деген білім. Капот. Глушитель. Артта капот болады ма? Артта багажник болады. Дұрыс, жоқ, алған капот дұрыс айтты, жақсы айтты. Күшті. Бірақ енді капот деп нағыз айтты, деңіз, жақсы. Енді бір не болсын, е? Ремень безопасности. Чептроник. Дворники. Бір. Сен жұлыш білсен. Жолдасыңыз бар ба? Жолдасыңыз бар ба? Нау, мұжызкөй, по-моему, е, көлік. Сисадаки, симасадаки деп аталы. Құтты болсын, рахмет сізге. Бір. Багажник бұл көтір номерді. Люк. Люк, да. Жақсы. Бампер. Аварийная кнопка. Бір. Шыны. Ретте зимы. Без разницы. Базар жоқ. Автомагнитола. Ключ зажигания. А теперь зимние шины. Отлично, молодец. Пропустили. А мне поплашка. Камера за ним видом. Парктроник был? Да. Цепляк не был. Цепление. Был же яш, был, был. Болдыман? Джакс, бас-бас. По-моему, болган жоқ. Чиптроник был. Да-да, болган жоқ, ага. Это штучка, которая вода поливается, это дворник. Серьезно, кызык-кызык. Не, вот дворник. Когда бочок, поливается вода. Ладно, с чьей его могу не вести.
Айтеуір дегесін айтып отыр, өз просто есіне түсіп жатыр енді жақсы. Чехлы на сиденье. Поворотники. Бензобак. Половик. Топливо. Шурупы. Газ. Газ айтылды. Бензин. Айтылды ма? Айтылды. Этот... Солярка. Гайки. Магнитофон. Айтылды. Вот эта штучка, которая открывается. Документы лежат. Бардачок. Базажок. А как вот, который сбоку открывается? Вон нахуй, где меня ждет? Подоконник. Прикуриватель. Что-то, Василий, азли. Кузов. Зеркало, которое я смотрю, хорошо. Заднего вида было же зеркало. Нет. Че? Вау. Айна қарайды ғой, тұрсын, алдында. Алдында. Задний емес керек. Ай, құдашы. Бензонасос. Айтып, бензин деп айтып тұрсын. Салон не бывает, такая штучка сбоку. Я? Не ғой? Сен, есім қалай? А, жандарым, ұят болады, бара бойшасын. Қос еметтер қойшы, маламыз. Кемелген жоқ, ол дестина білдіп отыр, просто сол аттар үзілетті да? Аттар маңарыз қос жүріп күші. Просто құдашаға жолы беріп отыр, жаңа. Аттар сен бірді жұрын алайын деп тұрған жерінен, жүрілер үлесен екі жұрын алып болды. Енді екі қызына кішкен подсказы болсын, жігіттерің қасына барамыз ағаларымыз. Оң қолды ең санайын, ең тәрі шалғастырамыз. Үш, аспа, аспа. Төр, аспа, дәдесін де ерті. Сегіз, тоғыз, он, уақыт болды, келіңіздер. Че, сразу болмайды. А, дайынсы? Свечи. Готовы? Круз контроль. Че, ойынға дайынсы ма? Ал, дайын болса, бастаймыз. Марка машина. Мазда. Айғайлама. БМВ. Ауди. Ауди неше? 80. Субару. Тойота. Еще. Камри. Паракока. Тис-тис-тис. Ламборджини. Ниссан. Бугатти. Авенсис. Запорожец. Спасибо. Лексус. Нива. Хонда. Жигули. Что еще есть? Бір. Москвич. Москвич. Сен түспесе, әдемі келетеді ғой жаңа. Жақсы, тоже бұл жерден достық жеңісін, дұрыс па? Өтінейді. Все можно сказать. Тюбите друг друга, ищите друг друга. Это было, жди меня, нахуй, қол алысып қойыңыздар, қол соғып қойық.